da sankar bes tei mani kothok ne kaisa page tongudu borok knai tabu controversy kahai wnghi tonglaio belai khino mane ke social media o sung boni comment box habnali mani kisa misa haino kok banglai ma hai system wnghi tonglatia oro mani kothok page norok je buskango nuk tongmani bo kaisa siyei post kairika Tangwi nugya je celebrity borong no help khaimani ba tabung norok sini manai sanjana bini ekdom khanyo sorry haimya ngai tong bono help khaimani mane tangi help khaya je celebrity rok sin tripurani hnei bo orwo kaisa push kairi mani omnoti nor cinta sankar kaisa comment khairi rikka hangkamni pore khanyo tesemuni kothok omnoti mention khai push kairi risabka gapurno hati kei tebo je bongni kogrok bari thangka omtam unglakhe borok pharising la joro jotton video nai saiman layana norok nugui tongna khoroksa serai ba je wancharongni tabuk busuk jorti rangkakha ba busuk jorti help khaikya kaisa cancer ni bimar manjago osuk jorti ni rangkakha tamoni ni taw mdc hoite kubangma youtuber je content creator oske help khaikya thangui tak bini treatment khainani om suduno parang thangkarang om haingai mane oske rangbang thangata Pia norok nuk tona chin mane sanjanle taksuk phonto se bo je mumbai haste o thangi sorena jena bagi thangmani tse kiflima phekya gomno tinyo bo wanchugi ako je mani kothok page diary kha tangasin tripurani celebrity rongno bachin tripura sarongni celebrity ungjak rongno help khaimani nu gya hanai amrok tamani khaleke singnalen phare tabuk nainai ji oro tamhne shi akoi post kerka je mani kothok kaise facebook no hoite page tongnai social media o 2-3 din ngui tongkha nukmani khoroksa buini bosongni serai sak khamya ungjak borokni bosongni content creator rok busukki help khaikya naji au sungnu khakbang mano kabangma content creator no or thangi akoi help khaimani hingkai tabok borte kesatam sika chini tripurasa content creator hinchak nai rokle sak bolai na semi ba goa shillong meghalaya berai laimani tabuk trend choli tong mononugunyo or watching je da sankar kaisa bini job pusonugi mention khaikina basung nukha jomuni kothongni bini kotui hariom kisa nainalaina tamani boro mention khaikya monungmani pore or watching da sankar tamani pus khaikya omo pes musuk busli masi baike buino homa si mi si otirok man asgorti hijang nugo mo kobuje siga sengra saimia jemuni kothongni pes ni tropri sing monung masi haipano te kaisa tongudu amke ekdom srai ken chijak oro ang bujimali tam nengko last niwo belakhen bujimali je first niwo simi bujimangkha omo page musuk busli masi mano je tolani sijan kho bujimali asing thari te nainaliana borok te kaisa mane te ekbar mo haike comment khalaye controversy je choli mane om nainaliana omoni porikhenyo da sankar te se reply rikha bini opuso nainedi nono phunuk da help ma khainai tuma mokhang phunugra gya page open khai buinoi hincha khaini simi ni muni kothok page mane ke buini hincha khaini simi mane khairna ni bunyoti wanchuguran bagsmi bini of page no open khaija kani samani kok amni pore ngai omo first time yani no onek push nungjak bela ang mane agi boma hajin push khajak bunya hincha hinji khairna bagi bini oro je push khamini je omuni kothok page tabu omuni kothok tamni reply likham sing nalen moni pore omni pore engkanyo je muni kothok tamni reply rikhana ni di norok khachir process celebrity comment khaikya ani bagi osno kaham hnei nuk khana orwo norok sapni bagi sabni trop rong ungjak mane cinta songkorinda namni kothokni channel da biang saito rong norok comment khai sanan ta pori sabni rong sabni chaya amo sanani ba sabni kaham comment khai sanan ta pori osno hambai taksuk phontono video no lagri thani